Dzień dobry, szczęść Boże, jak się macie? Dzisiaj chciałbym zrobić taką śląsko eka, ale taką literacką. No, kupiłem sobie 3 fajne książki od takiego śląskiego szajborza, może szkryflarza. Nazywa się Peter Bienia. Bardzo fajna książeczka, to jest jego pierwsza książeczka. Peter urodził się w Opolu. Cała familia pochodziła ze Śląska. No i ten jego tutaj pierwszy to jest mój obrazek, ale bez szkła. I to jest szkryftowane, szajbowane po śląsku, a tu po niemiecku. No i powiedział, że po polsku nie będzie. I mu recht. No dobra. W każdym razie Pieron łazi to jest zdjęcie z Mount Everestu. Łazi po górach. Mieszka na stałe na Niemcach. No i teraz coraz to częściej przyjeżdża do Heimatu. No ale co mi się ostatnio spodobało, takie hasło, że mój Heimat jest tam, kaj mi smakuje, kaj bauch się czuje dobrze. No, to taka pierwsza rzecz. Mój górnośląski obrazek z ramką, ale nie oszkloną. No. I tu mamy 4 obrazki, bardzo fajna książeczka, nie za srogo. A kupiłem ją właśnie w wydawnictwie, nazywał się to wydawnictwo Silesia Progress. Kotosz Małe na Opolszczyźnie, to jest na to polszczyzna. To jest na Oberschlesien. So. No i tak, żeby nie było, że tylko jedna książka kupiłem, bo to szkoda tego Versandkosten, to kupiłem też jeszcze jedna książka od niego, co się nazywa Śląskie Puzzle. Moje górnośląskie wspomnienia, a rozważania. I co mamy? Mamy zaś po śląsku pisane i po niemiecku. Nie po polsku, nie po gorolsku, nie po chadziejsku. No i te puzzle faktycznie tu coś brakuje, tam coś brakuje. Wspomina o Łodrze. Bardzo fajnie się czyta. Nie ma za dużo germanizmów. Naprawdę to jest taki porządny polskie śląsko-gotka. Czasami są polskie słowa, które ja bym na przykład umiał zastąpić, ale nie ma co za dużo krytykować. Każdy z nas się coś tam uczy. Nie wiem, co to jest komo. Ktoś będzie, co to jest komo. On pisze k, o z tą kryską, m, o. No nie. Ale przekludzić, zakludzić, wykludzić, wkludzić. Ordnung, Platz, Beitle, Spielplatz, bardzo fajnie tam pisze. Tam Fera też, że tam Fera właśnie, bo on mieszkał w Dziszowicach. Bardzo fajnie się to czyta. Przeczytałem dzisiaj w banie. Tam jest taki też, że jest ban i Bergang, nie? Bo tam jakoś to lecą na Łopole i to tam miejscowość rozcięto na pół, nie? No i go to właśnie, że kiedyś to go nerwowało, bo to było cekać na tym ban i Bergangu. A teraz go to, że to jest najlepsze miejsce, bo przynajmniej w 5 minut ludzie czekają tam na kołach, na tych, albo na piechty i można z nim chwila pogadać i później jak dźwigną zaś te szranki, to tutaj wszyscy lecą jak szaloni, nie? No i tu jest jego trzecia książka. Jakżech pan Boczka kole Mount Everestu trafił. A też mu składnia właśnie po niemiecku, że jakżech trafił, na końcu ten czasownik jest. No i jest po śląsku i po niemiecku w odpowiednich barwach. Gold a modre. Piękne. Bardzo fajny hop. Tego jest nie czytałem, na razie te pierwsze 2. Znaczy pierwszą całą przeczytałem, ta mniejsza, ta druga jest w środku kaś, bo one są pół na pół, nie, bo połowa jest po śląsku, połowa jest ten. Zdjęcia od tante Gerda, matka Grejta, no super, naprawdę bardzo fajne. No i tym chciałem się podzielić i zapłaciłem Versandkosten 15 zł, czyli po 5 na kniga, albo knicha po czesku, nie? No w stóp też ma po czesku, wcześcina, polszcina, niemścina, a slezanina, slaszcina, tak się po czesku mówi na język śląski, slaszcina. To no tak chciałem powiedzieć tytułem, nie chcę za długo przyciągać. Teraz konkurs, kto mi powie, co jest lepsze? Żetyckie piwo, nieotwarte jeszcze, albo Adler
z Eintrachtu. Kto się pierwszy zgłosi, ten dostanie jedno piwko, a te drugie ostanie do mnie. No pozdrawiam i życzę słonecznego dnia, to nie, bo to jest za dużo tego słońca tutaj, ale tak, żeby było przyjemne popołudnie. Pozdrawiam Was. Czy schowcie się z Panem Bogiem.